Хочешь Джексон, хочешь Рэбби. О. Es ist ein Trinklied, ein altes jiddisches Trinklied. Es heißt Rebbe Elimelech. Хорошее дело. אז דער רבי אלימלך איז געווארן זייער פרייליך, איז געווארן זייער פרייליך אלימלך, האט ער אויסגעטאן די ברילן און האט אנגעטאן די תפילין און געשיקט נאך די פינטעלעך די צוויי. די פידל דיקע פידלערס האבן פידל דיקע פידלערס האבן פידל דיקע פידלערס האבן זיי אז די פידל דיקע פידלערס האבן פידל דיקע פידלס האבן פידל דיקע פידלס האבן זיי. Also es gefällt mir, es ist ein Trinklied, ich muss noch was holen. Er hat schon mitgekriegt. Wenn, dann müssen wir es authentisch machen. So. Das ist natürlich. Ну, по Станиславскому прям. А всем наливают. Только тем, кто на сцене. Не so viel. Все по Станиславскому. Na, Prost. L'chaim. А теперь запой, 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 запой. запой. אז דער רבי אלימלך איז געווארן נאך מער פרייליך. Noch mehr. איז געווארן נאך מער פרייליך אלימלך, האט ער אפגעמאכט הבדלה מיט דעם שבת ר' נפתלי, קום אהער, קום אהער, קום אהער, בקיצור, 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 און געשיקט נאך די פייגעלעך די צוויי. פייקלדיקע פייגלעך האבן פייקלדיקע פייגלעך האבן פייקלדיקע פייגלעך האבן זיי. אז די פייקלדיקע פייגלעך האבן פייקלדיקע פייגלעך האבן פייקלדיקע פייגלעך האבן זיי. Nochmal. Перед каждым куплетом я буду Weniger. Ты знаешь, что такое, да? Мне лучше расскажи, как можно бросить ликер, пиво, Это просто Зато рука не трясется. И голос не дрожит. А льет, льется. Was war dann? Dritte. אז דער רבי אלימלך איז געווארן גאר שטארק פרייליך, איז געווארן גאר שטארק פרייליך אלימלך, האט ער אויסגעטאן דאס קיטל און האט אנגעטאן דאס היטל און געשיקט נאך די צימבלערס די צוויי. Und די die צימבל, די צימבלערס האבן צימבל, די צימבל האבן צימבל, די צימבל האבן זיי. אז די צימבל, די צימבלערס האבן צימבל, די צימבל האבן צימבל, די צימבל האבן זיי. Споем. Это последний уже, да? А это уж как душа скажет. Это только в душе не L'chaim. Попадай. Und. און אז דער רבי אלימלך איז געווארן שיכור פרייליך, איז געווארן שיכור פרייליך אלימלך, האט ער אפגעדאוונט נעילה מיט א הארצעדיגע תפילה. מיט וואס? מיט א הארצעדיגע תפילה. און געשיקט נאך. אוי, וועם האט ער געשיקט? וועם האט ער געשיקט? וועם האט ער געשיקט? אה? אך, א נארישע קאפ. אוי. אה יא! און געשיקט נאך די קלעזמער די צוויי. נאך די פידל די פידלער האבן געצימלט האבן זיי. און געצימלט די פייגלעך האבן פייגלט געצימלט האבן צימלט די פייגלעך האבן זיי. אוי וויי. דאנקע. קומט נאך א סטראפע אדער פארביי? נאכמאל קלאטשן ביטע.